shimira cyane umugwi Severe, cyane cyane urongoye umugwi hamwe nabo bakorana, ingene bariko barakora bitanga cyane kugira ngo abarundi batari bake, mbere ahubwo abarundi bose bashobore kumenya ukuri ku byabaye muri kino gihugu cyacu. Hama bamaze kumenya ukuri, baheze bakubakireko kugira ngo amakuba yashikiye kino gihugu cyacu nituze twongere kuyabona ubugira kandi. Nkaca nshimira cyane abantu bamaze gutera intambwe bagashikiriza ukuri bazi ku byabaye, babishikiriza umugwi Severe. Nukuri nabo gukomerwa amashi. Ariko kandi twotera n'intege n'abo bandi bazi ukuri, bazi ingene ibintu vyagiye biratunganywa bigashirwa no mu ngiro, mugabo badashaka kubishikiriza kugira ngo bimenyekane. Murazi yuko iyo umuntu atazi iyo avuye, ntamenye aho ageze, niyo ariko araja haca hamugora gushika kuko usanga ariko arajuragirika. Hariho benshi bagiye barasaba yuko ibi byo kumenya ukuri byo kwigishwa no mu mashure, abana bakamenya ivyo Uburundi bwabayemwo ejo, bagaca baronka n'inyigisho zibatumirira kutazosubiza Uburundi muri ivyo bihe. Ivyo rero kugira ngo tubishikeko nuko abo bose bazi ukuri bashobora gutera intambwe bakakumenyesha. Aho nkaca nsaba yuko numvise abantu bari hano no ngaha mu gihugu cyacu twashize Imana imbere. Rero nimba Imana twayishize imbere mu byo dukora byose, ntitubishire mu majambo gusa, ariko tubishire no mu bikorwa. Tuze twibuka gusabira igihugu cyacu ku makuba cyabayemo, dusaba mutima mweranda ngo amurikire abo bose bazi ukuri bashobore kugushikiriza. Ivyo rero mu guheraheza ico noherezako nuko kugira ngo turinde Uburundi bwacu, ntituze dusubire muri ayo makuba, nuko twogendera ijambo ry'Imana ridusaba gukundana. Umuntu wese akunde mugenzi we nkuko yikunda wenyene. Iyo wikunda ntiwifuza kwigirira nabi. Niwakunda na mugenzi wawe uzomugirira ineza, ntuzorondera kumugirira nabi. Ivyo rero nitwabigendera tuzoba tugendeye rya jambo ry'Imana Yesu Kristo yadutekerera akatubwira ati nimukundane. Kunda mugenzi wawe nkuko wikunda wowe nyene. Turisanga muri Matayo ikigabane ca 22 ku murongo wa 33.